ครับนี่ เอาให้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบใจ บ่เป็นหยัง ขอบคุณ ขอบคุณ บ่เป็นหยัง อยู่เฒ่าอยู่แก่เด้อลุงเด้อ Puas yog pob kws tshiab? Tij laug Caiv Ntaj tias muaj ntsis laus no. Muaj ntsis laus no los? Cov pob kws na. No ces peb tsum yom. Saj, lawv muab rau koj saj los? Puas qab? Koj twb yuav ib co lawm. Zoo noj tiag los? Zoo noj los? Koj saj lawm zoo noj los? Zoo los tij laug? Zoo noj tiag los? Lawv twb muab hau lawm. ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນອ່ອນບໍ່ ຫຼືແກ່. Pub koj sim, pub koj sim no, koj sim no. ນີ້ ອ່ອນໆ ແຊບນີ້ ສາລີເຂົ້າໜຽວອ່ອນໆ ເລີຍ. Nplaum los? ເພິ່ນເອົານັ້ນເຈົ້ານະ ເຂົາຈະເອົານັ້ນ ເພິ່ນນີ້ ຢ່າເສຍໃຈເດີ ຢ່າເສຍໃຈເດີ. ເອົານຳຂ້ອຍໄດ້ເນາະ. ເອົານຳເຈົ້າກໍໄດ້. ເອົາ 10 ພັນຫວາ? ແປດອັນໃດ? ເຈັດອັນ. ເຈັດ ແປດອັນ ເພິ່ນໃຫ້ແປດອັນນີ້. ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ແປດ ຈົນຫິ້ວບໍ່ລອດ 10 ພັນ. ໂອເຄ ຕົວນີ້ 2000 ໂອເຄ. 3000 5000. 5000 ເອົາຕົວນີ້ຊະ ເຄ ໂອ້ ຕົວນີ້ມັນໃຫຍ່ໂພດ. ຕົວໃດ? ເບິ່ງດູ. Koj muab daim loj los? Kuv muab daim loj. Koj puas xav kuv muab? Kuv xav mas, kuv xav. Puas tsawg na? Daim ko ib daim 500 xwb ne. 5000. Ces ua 10,000 ne yog puas yog? Tab tom los mas puas yog? Daim ko yog 1000. Ces tab tom lawm. 2000. Suav. ຂອບໃຈເດີ. ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ພໍ່ຊຽງມາຊື້ຊ່ອຍເຮົາ 5000 ແມ່. ກິນບໍ່ໝົດ ເທື່ອໜ້າກ່ອນ ເທື່ອໜ້າກ່ອນ. Ris tsho lab muag khoom nyob tsis tso. Ris tsho los? Twb yuav tau thiab na. Ntawm no ces kuv txiv yuav ib co ntaub rau phauj lawv tau txiav ua pam thiab tej no. Khaub ncaws. Khaub ncaws Hmoob. Nws txom nyem twb tsis laib hnav. Koj yuav ua me los yog? Kuv yuav ua yoj, yuav ua me kawg mas, yuav ua me kawg mas. Ib me yog 18 pab no. So hot. She keeps laughing 'cause I keep calling her honey. Who did? That lady. Why? I don't know. I guess they're not used to. You know how here we used to call Neb puas noj ncuav na? Sov niam. Tam sim no kuv noj tsis tau. Sov kawg. Ntawm no yog peb pluas hmo uas peb los noj nyob ze rau ntawm lub zos Thaj Npuv nyob rau Paj Xas. Ces uas peb los noj me ntsis hmo, kuv thiaj li muab thaij li no. Peb los noj mov ntawm no na. Peb noj nqaij ntses hau, noj laj, noj nqaij npuas ci. Lawv tseem tab tom sib faib li ntawm no. Ntawm no yog tab laj Loob Txas na, peb tab tom tuaj rau tab laj Loob Txas sawv ntxov. Thaum uas 7 moos sawv ntxov, hnub txim 31 lub 3 hlis 2012, peb tuaj tab laj kuv los muab thaij. Ntawm no yog tsev moog nqaij. Nqaij npua thiab nqaij nyuj ua ke, tab sis cov nqaij zoo twb muag tas lawm. Tsev muag nqaij tib qho no xwb los tub? Los. Qhov nqaij no yog qhov peb yuav, peb yuav coj mus ua tshais nqaij npua. Txiv hluas, ua li koj hais saib koj them rau kuv mam ntxiv koj, kuv yuav thaij na. Koj them rau kuv mam ntxiv koj. Ib xeem 40 khav. Ib lus 35, ob lus 70. Peb tswj cai, peb nyab thiab tus nus. Peb tswj no cov koj cia nqa nqaij lawm tau txiv nyiaj lawm. Ib xeem plaub los? Kuv muaj ib xeem tsib rau lawv mam ntxiv los. Peb. Pw nram nws tus dab laug kiag niam txiv plab yug. Ua li peb Ntawm no yog ib lub tsev kawm ntawv na, nyob rau Loob Txas, nyob rau cheeb tsam tej zaum yuav muaj ntau lub tab sis mas lub no yog lub nyob ze rau ntawm Yij Npliaj lawv tsev, es mus ko taw xwb. Hauv no yog ib lub nras liaj, ces lub tsev kawm ntawv nyob rau ib sab. Cheeb tsam pem no ces kuj yog cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob. Ces lam muab thaij li no rau peb sawv daws tau saib tau xyuas. Zoo li no, ces ntawm no ces kuv tig los rau ntawm uas Yij Npliaj lawv lub tsev lawm, lawv lub tsev yog lub pem no. Lawv lub tsev yog lub pem no na. Lub no kiag ntag, lawv lub tsev yog lub no kiag os. Ces yog nyob rau pem no, muab thaij no rau nej tau xyuas hlob tsu. Nws zoo no peb tab tom mus tab laj los, yuav me ntsis zaub los noj tshais ces peb yuav rov qab mus Vias Cas. Ntsia tuaj saib mas mij thiab uas tais nyuam ces ntaj nej ib nyuag ntsia tuaj tim no, pom nej cov ntsej muag saib. Ntsia tuaj mas ok. Cas niam thiab tais nyuam lawv mas sab kawg ib hnub tav no txiv hluas. Ntsia. Ntawm no yog ntawm Yij Npliaj lawv tog vaj tog tsev na. Lawv tog vaj tog tsev tej no yog nkuaj qaib, qab vaj tsib taug zoo li no, yav dhau los lawm mas nkawd kuj nyob rau lub qub, ces tam sim no ua tau lub tshiab ces los nyob rau lub tshiab lawm, tiam sis phwj thib los yeej tseem yog ib qho chaw. Lub qub ces lawv twb ho muab rhuav tag lawm, puas tas lawm, ces tej yam tsis zoo los lawv twb muab hlawv lawm. Ces lub qub yog nyob rau pem no, pem no yog lub qub pom ntawm cov uas qua tsev ntawd. Ces uas zoo li no na, kuv muab thaij rau nej saib zoo li ntawd xwb. Ces Nkawd lub tsev yog lub no. Nkawd lub tsev yog lub no, vov kab npwb, xov nruab, lais xoom. Tuaj los ib thooj caj, pais hauv tsev os. Sab no yog sab tom uas nim no cov lus Hmoob hu cas lauj, tom qhov rooj txuas na. Sab no yog sab tom qhov rooj txuas. Maj mam npaj. Ntawm no yog Yij Npliaj nkawd lub chaw pw pob. Ok, qhov no yog Yij Npliaj thiab uas niam Npliaj nkawd qhov chaw pw. Ho ntawm no ces yog uas Tub Nyiaj Pov nkawd. Lub no yog neb pob, Tub Nyiaj Pov? Ok, ces lub txaj no yog Tub Nyiaj Pov nkawd lub. Ho lub ntawm no yog tus hluas uas tuaj ib los? Lub no yog ib tug hluas tuaj ua nais khu khe ntawv lub los nrog uas lawv cov kwv tij kiag tus kwv tus tub xwb tuaj nrog lawv nyob. Ces hauv nkawd plag tsev ces zoo li no. Tas li no lawm. Lub tsev los kuj dav tsis heev pes tsawg thiab ces nws dav li no xwb. Ntawm no yog ib tug me nyuam liab uas peb cov kwv tij Hmoob nyob rau ntawm Loob Xas no, nyob rau ntawm uas Yij Npliaj nkawd qaum tsev no lawv yuav los. Tus kwv tij Hmoob no Hmoob xeem dab tsi no? Hmoob Yaj los? Ok. Ces lawv yuav los ces yog yuav 200 txhiab thiab no ces lawv coj los yug. Uas peb ho los txog kuv thiaj lam muab thaij no. Yog ib tug me nyuam mab kis. Ntawm no yog Tub Xu Vaj Thoos tsev os, ces peb los txog coj peb los xyuas lawv no ces thiab Yij Thoos Cas nkawd. Ces uas kuv thiaj li muab thaij li no. Saum no yog tej duab. Hauv no ces yog nws lub tsev zoo li no. Muab hais ces yeej zoo kawg li lawm tas tiam tam sim no ces peb Hmoob kuj tau nrog luag nyob tsev puag xis mas, nrog luag nyob tsev vov yam kab npwb xam kas xis tej no ces kuj yog ib qho zoo lawm. Yav neej dhau los lawm ces peb Hmoob ces ua neej nyob nrog nqeeb thiab xov nruab tsav puab tej no xwb. Tab sis tam sim no kuj yog caj le ntau heev li lawm, zoo siab kawg rov los pom lub teb lub chaw sawv daws kuj yog ua neej nce qib nce dua. Los txog Loob Xas lawm tiag lauj. Ua li mas. Ua li, koj muaj 50 kiag los mas los? Kuv muab 60 phav yog li. Kuv muab 100 txhiab rau ntawm koj ne. Koj muab peb daim nyiaj 20 ces yog. Tos kuv thaij ib teg peb lo lus tso. Hnub no yog lub uas 3 hlis ntuj, hnub txim 31 xyoo 2012. Peb los txog teb chaws Los Tsuas, peb los ua si rau tom A Nub Xas Vab Dis, lam los thaij duab ntawm tej chaw thaij duab no ua si qho me ntsis li no. Muab qhia rau nej sawv daws paub li ntawd. Tib co uas qaug qaug lus fais na. Tus nram no yog Anusawari na. Muab thaij li no thaij ib cheeb tsam no tso, kuv mam li ua. Qhov chaw pas dej txhawv, pas dej npau. No yog txiv laus zam txog ntawm lub pas dej Anusawari no los. Yog qhov no kuv thaij nyob ntawm pas dej ntawm no. Ntawm no yog Niv na, yog Paj Ceeb nkawd tus ntxhais, nyuam qhuav los nrhiav tau peb no. Ces uas muab thaij los rau nej saib os, tus twg nyiam no muab nws cab kiag tuaj mus rau Meskas no na. Hais no kom lawv cov yuav koj no ces lawv muab koj yuav tsuag tsuag mus mas yog li. Tus no yog uas Niv Paj Ceeb, nws thiab nws tus phooj ywg nkawd tuaj ntsib peb nyob rau Anusawari, kuv muab nkawd thaij. Txawm yog phooj ywg dab tsi los xij peem yog phooj ywg los mas ces uas muab thaij li no rau nej tau saib na. Los los tod los lauj. Saum no yog Anusawari ntag. Tus saum no yog tus Anusawari kiag na. No yog Anusawari na, ntawm no yog ib xub ntab os. Lub npe ntawd muaj nuj nqis li cas txiv? Lub npe ntawd ho hais Anusawari no. Tiam sis nws qhov meaning na, qhov meaning tsis paub, Fab Kis ua tus ua rau Nplog xwb. Hnub no yog hnub txim 31 lub 3 hlis ntuj 2012, peb los txog rau nroog Vees Cas no, ces peb los xyuas lub qub tshawj uas nyob rau Xab Phas Mob uas yav neej dhau los lawm sawv daws yeej ib txwm tuaj. Ces yog li no tam sim no tseem hwv kuj rau muab lub tshawj no rov qab los rau cov ntseeg sawv daws pe hawm Vajtswv lawm. Ces peb los txog kuv thiaj tau muab lub tshawj no thaij los rau nej sawv daws xyuas hais tias tseem zoo li qub. Ho lub tom no ces yog lub Xab Phas Khliv Cav Qhaum Pov Xwm na Pab Thej Laus, lub tsev sab laj ntawm Xab Phas, tab sis tsam no luag kuj ho muab ua tsev kawm ntawv lossis tsev lwm yam rau tsoom pej xeem nyob lub teb chaws no lawm. Qhia rau nej sawv daws paub li ntawd, peb kuj los txog lawm tiag. Peb kuj tau los thaij tej duab no. Tej no ces yog thaum peb tej chaw nyob chaw noj chaw ncig, kev pe hawm Vajtswv hauv no, niaj hnub thej txam nam nyob hauv no. Kuv tus kheej no kuv twb tau thej ib zaug txam nam nyob rau hauv no lawm thiab. Peb tuaj noj mov ntawm lub niag chaw noj mov ntawm no uas tub deev hais tias qab tsawv, ces peb tau ib co laj, peb tsis tau ua ib co laj, peb tau cov nqaij qaib thiab cov tam xub, ces peb tseem tau cov khoom ib los ntxiv thiab. Peb sawv daws txog ces tos xwb thiab tau noj mov. tshaib plab thiab ces tau zaub mov los xwb thiab. Peb yuav thaum. Hnub no yog lub 4 hlis ntuj vas thib 1, 2012, peb tuaj txog rau roob Kub Twm ntawm no. Tam sim no yog 7 moos 25 sawv ntxov, uas kuv thiaj li tuaj muab cov tub ntxhais hluas lawv, cov tub ntxhais hluas yog qhaub tuas thib ib, kuv thiaj muab lub tshawj no thaij. Yog lub tshawj nyob rau roob Kub Twm pem ces ntaj lawm. Lub tom no yog lub qub, tab sis tam sim no cov neeg tsis mus lub qub no mus lub tshiab no lawm xwb. Cov me ntxhais no tab tom tuaj mus tshawj. Nws tus xav tooj, muaj xav tooj twb tuav xav tooj ntawm pem. Hu ua Duab Ci no yog Ntshiab Si los? Ho tus nruab nrab hu cas? Ok. Paub tus no Ntshiab Si lawm, koj hu li cas? Kab Lias los? Ho tus no ne, Hmoob dab tsi koj na? Hmoob Muas los? Ua peb cov ntxhais Hmoob Muas tsis ntev yuav tau vauv los. Tus no ne, koj npe hu cas? Duab Ci los? Hmoob dab tsi thiab? Hmoob Lauj los? Ces neb ob viv ncaus Hmoob Lauj ho ib tug peb tug ntxhais Hmoob Muas. Ok, zoo siab. Yog nej txhua tus yuav to taub zoo txog kev ua ke lus, yog kub siab li cas, yog paj li cas, tus kheej Peb cov tub ntxhais hluas nyob rau roob Kub Twm na, lawv coob li no na, ib txhia kuj tseem tuaj tsis tau tag thiab os. Ntseeg tias nws mus ntawm no nws pab xu kas tau heev li, nws yuav muaj qee yam zoo nyob rau nws lub siab, nws yuav muaj lub tswv yim yuav qhia peb mus kom txog qhov zoo tshaj plaws. Ua tsis tsaug. Peb yuav lub sij hawm no peb yuav nkag rau kev mas xab kas yom, peb nkag kev tau txais qhua ntej. No peb tus qhua peb muaj coob heev li yom. Leej ntxhais puas muaj? Leej ntxhais coob heev li kuv tsis paub yom, tsis paub ntawd. Leej twg muaj tej phooj ywg tuaj tshiab kuj tsis paub thiab yom, tsis yog tuaj ntawm peb yus ib sab yom, yus ib sab los hais qhia thiab. Puas muaj? Tsis muaj ntxhais. Ib yam li cov ntxhais yog no xwb yog. Tus sab tub. Pom ob peb tug tuaj los yom. Ob tug tuaj tom ko nyuam tuaj tshiab yog. Nws yog peb cov hluas thiab yog, tiam sis nkawd nyob sab tom teb thuv. Tus sab no kuv paub lawm, tiam sis tus sab tod kuv tsis tau paub li. Caw neb ob leeg sawv ntsug yom, caw neb sawv ntsug. Sawv ntsug yom. Tus sab tod npe hu li cas? Heem Ntseeg. Hu li cas na? Hu li cas xwb? Hli, Hli los? Hli, Hli, yog Hli, Hli los? Yog Hli Hli. Ua tsis tsaug neb tseem muaj lub sij hawm, neb tseem nrhiav tau lub Yog lub no lub qub mas. No yog cov me nyuam, qhov no yog cov phab ntsa, 5 xyoo rau 10 xyoo yom, puas yog li ntawd? Ok, 5 xyoo has 10 xyoo. Ua Vajtswv tsaug uas peb cov ntseeg kuj vam meej nyob rau sab teb chaws Nplog roob kub twm no thiab. No yog ib co me nyuam ntseeg Vajtswv tuaj pe hawm Vajtswv nyob rau hauv tuam tsev. Ntawm no yog cov ntaj lub tsev, lub tshiab uas nim no ua tom qab no ho lub 2006 wb tuaj yog nyob rau nram hav nrad lawm. Ces cov ntaj lub tsev zoo li no, pheej thib ntawm tej vaj tse zoo li no. Roob kub twm no ces yog av xuav xwb. Ces koj cog khoom ncig tog vaj tog tsev, tej yam kuj zoo tej yam kuj tsis zoo, yog cov ntxim av xuav ces thiaj zoo, cov tsis ntxim av xuav ces tsis zoo. Lub tsheb tom no yog cov ntaj nkawd lub, yog lub uas peb tuaj tub Deev thiab cov ntaj nkawd ob txiv tub coj peb mus ncig ua si hauv lub teb chaws Nplog no, peb mus Xeev Khuam, mus Txhaj Vam los rau Vaj Npias, rau Loob Xas, los rau roob kub twm no. Ntawm no yog tom sab tsev mov, no yog pem qaum tsev, pem qaum tsev zoo li no. Ntawm no ces lub tsev mov, lub tsheb nti lawm. Hauv tsev mov zoo li no, lawv tab cai niam thiab nyab thiab lawv cov nyab tab tom ua tshais peb noj. Caiv nkawd kuj muaj tub yees thiab. Hauv plag tsev zoo li no, qhov no yog ntawm chav zaum, chav txais qhua, lawv kuj muaj xu fam zoo li no. Cov chaw pw uas peb pw ntawm no txiv hluas Txhiaj Nkaub thiab Tais Nyuam nkawd pw. Ntawm no yog TV, ces lawv kuj muaj TV tib si. Qhov rooj tawm mus ua mov sab tod. Ob sab no yog ob lub txaj pw, pem no yog tub neeg pw. Nram no yog Caiv nkawd ob tug laus pw. Lub tim no yog hoob dej da nyob rau hauv, muaj chaw plob nyob rau hauv tib si. Tab sis lawv cov hoob nab nws txawv peb cov, lawv cov tsis muaj ua lub uas zaum. Ntawm no yog lub tub yees, tub neeg qhov chaw rau khaub ncaws hauv, computer nyob pem no. Hmo no yog qhov chaw uas cov niam wb pw. Lawv tej plag tse ci zoo li no, zoo nkauj kawg cov plag tse no, tab sis mas cov no mas zoo pua nyob rau teb chaws sov xwb, ho teb chaws txias li tim peb koj mas nws pua tsis zoo. Ces kuv lam muab thaij me ntsis li no xwb. Ntawm no yog pawg ntseeg roob kub twm lub tuam tsev, lawv hu hais tias ຄຣິສຕະຈັກຂອງພະເສີດ ບ້ານວາເຮືອ na, ຄຣິສຕະຈັກຂອງພະເສີດ ບ້ານວາເຮືອ tab sis hauv no tsis muaj me ntawv tab sis dam xaij nyob rau sab nraum zoov lawm. Sab ntawm no lawv nyob rau teb chaws Los no mas cov txiv neej zaum ib sab, cov poj niam zaum ib sab, tab sis peb ho yog cov puag tuaj ntawd ces lawv pub peb zaum ua ke. Cov ntseeg tseem tuaj tsis tau tag thiab. Peb tus Vajtswv los rau peb txhua txhua lub sij hawm li yom. Zoo siab txais tos peb cov neej tsa nkag rau kawv the Vajtswv hnub no. Nyob rau Vajtswv txoj lus phau ntawv Nkauj tshooj 112 nqe 1 tau hais li no hais tias, kom peb cia li qhuas tus Tswv, tus uas hwm tus Tswv yog tus uas tau koob hmoov, tus uas txaus siab mloog tus Tswv txoj lus yog tus uas tau txais txoj kev zoo siab. Yog ntawd cov peb tsoom ntseeg sawv daws sawv tsuj, peb yuav koom nkaus kev qhuas Vajtswv. Tus ntawm no yog uas niam Npliaj Zeb Yau na, ces uas nim no yog Vauv Ntsuab Yeej niam os, ces Vauv Ntsuab, koj yuav kom kuv thaij duab los rau koj saib no ces niam laus li no lawm os. Yog xav pom niam no los maj me ntsis thiab os, tej laus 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 lawm, tsis paub xyov hnub twg luag yuav nyob li cas tsis paub. Ces uas ntawm no yog koj niam ntag na. Kuv thaij no rau cai niam thiab nyab Vam Tub thiab tais nyuam, tab sis tais nyuam sawv lawm ces ob tug ntawm no yog nkawd ho niam, koj niam yog tus no. Ntawm no yog tub Paj Nus tsev, ces ob tug me tub no yog tub Paj Nus ob tug tub. Tus hlob tub tsis los, ob tug no yog ob tug nrab lawm. Lawv sawv daws kuj puav leej muaj tub yees tib si thiab, tej no kuj yog zoo kawg, Vajtswv tsaug. Hauv no yog nws tsev, kuv lam muab nws lub plag tsev thaij ib qho li no los rau nej sawv daws tau saib. Nws lub sab, nws lub tsev sab nraud na, ntawm no yog ntawm qaum tsev. Nws lub tsev zoo li no, thaij los rau nej sawv daws tau saib. Ob lub, peb lub mus tos no yog nej puas yog me tub? Peb lub mus tos no yog uas Paj Nus cov tub cov mus tos. Tsob txiv nqhuas taw tab tom txiv ntsuab vog ntawd tsis tau siav. Lub tom no yog ib lub tsev taws. Ob tsob ntawm no yog ob tsob maj phaub kuj txi txiv pawg lug saud thiab. Cheeb tsam vaj tse zoo li no. Sab nram qab tsib taug zoo li no. Ntawm no yog lub tsev mov. Lub tsev mov no zoo li no kuj puav leej txov ntsa kawg. Cheeb tsam av qab tsib taug zoo li no, chaw da dej. Txiv hmab txiv ntoo kuj cog rau ntawm qab tsib taug no ntau kawg thiab. Tsob no lawv hais tias yog txiv nqos vias. Hauv no yog tub Txhiaj Ceeb lub tsev na. Tub Txhiaj Ceeb lub tsev nyob rau Roob Kub Twm uas hnub no twb yog lub 4 hlis ntuj vas thib 2 lawm. Ces uas peb los xyuas nws thiab los noj mov es uas kuv muab nws lub tsev thaij li no. Ces peb cov me tub me nyuam tej vaj tej tsev nyob tim no ces zoo li no. Muab thaij rau nej sawv daws paub. Hauv thoob tom no yog hoob dab tsi? Ces txais qhua. Hoob no ces hoob txais qhua. Cov tej plag tsev teb chaws no ces lawv pua cov no nkaus xwb, nyob txawv xim xwb uas yog tib hom. Ces lub tsev zoo li no. Lawv cov me nyuam puav leej muaj TV txhua tus. Hoob ntawm no yog chaw pw, hoob no los chaw pw, hoob tom no ib hoob rau khoom. Qhov rooj tawm mus rau nraum tsev mov lawm. Tsev mov yog lub tom no. Chav ntawm no yog chav tsev mov. Tus no yog nyab Txhiaj Ceeb tab tom tuav tuav kua txob. Tus no yog ntxhais los nyab na? Ok. Nyab no yog nyab Hmoob dab tsi? Los ua nyab. Ok. Nraum qab vaj tsib taug lawv kuj muaj nab pas pas li ntawd. Nyab tus dej no qhib tau. Ua tu los? Ho rov qab puas lawm puas yog? Ok. Tom no yog lub txhab nplej, qhov ntawd yog ib qhov chaw rau taws. Tej chaw nyob qab vaj tsib taug ces zoo li no. Lub no Txhiaj Ceeb lub na. Lub no yog Txhiaj Ceeb lub. Tom no yog txoj kev tsheb. Yim pem no los yog ib yim kwv tij neej tsa Hmoob thiab. Lub tsev pem no, lub tsev pem no los yog ib yim kwv tij neej tsa Hmoob lub tsev. Lub no ces yog Txhiaj Ceeb lub. Zoo li no. Tej nroj tsuag xyoob ntoo teb chaws no zoo li no xwb, cov no roob kub twm no yog roob pob zeb lag zeb xwb. Tej xyoob tej ntoo tsis yog tej xyoob ntoo mos, tej xyoob ntoo ntxhib ntxhib thuv thiab. Nim no yog qhib moog lauj, tej nyuag ntoo nroj tsuag phem phem. Nram no yog ib lub vaj, cog nyuag txiv ub txiv no, txiv nkhaus taw lauj. Txiv nkhaus taw los nyuag txiv nqos vias los nyuag txiv ub txiv no. Ntawm no yog ntawm Neej Tswb tsev. Neej Tswb thiab nyab nkawd tuaj rau peb teb chaws Amelikas lawm, ces tam sim no tshuav cov me nyuam nyob xwb. Uas peb yuav los mus tsev tag kis ces kuv thiaj li los muab thaij li no es ho tau coj los qhia rau nej sawv daws hais tias no yog Neej Tswb lub tsev. Nram no yog nram qab tsib taug. Lub pas tas kuv xub thaij ntawd mas yog lub tsev uas kuj tsis yog tsev ua mov thiab, tiam sis yog tsev uas rau khoom tej, ho lub no mas yog lub tsev nyob. Lub no lub tsev nyob lub tsev pw. Ces zoo li no Neej Tswb lub tsev os. Muab thaij rau nej saib. Tshuav cov me nyuam nyob lawm xwb, ob tug laus tuaj rau tim teb chaws Amelikas lawm. Ob tug me nyuam no yog Neej Tswb ob tug tub. Lub nram no yog lub kuv hais lub tsev me uas rau khoom. Ntawm no yog hauv nrog tsev na. Hauv nrog tsev nws zoo li no. Hauv Neej Tswb tsev na, hauv Neej Tswb tsev hauv lub nrog tsev nws zoo li no. Ces pem no yog hoob txaj pw, no yog hoob txais qhua, hoob nyob tham pem. Cov me nyuam xeeb ntxwv sawv daws kuj puav leej muaj vaj muaj tse nyob xwm teb xwm chaw lawm thiab kuj yog ib qho zoo. Lawv cov front los yog hauv plag tse ces lawv pua cov zoo li no, lawv tsis pua ntaub, lawv tsis pua lwm yam, ho lawv pua tib hom zoo li no nkaus xwb. Nram no los yog txaj pw thiab. Nyob rau ntawm no yog TV. Tom no me nyuam pw thiab. Tshuab txawv khaub ncaws. Lub ntawm no yog Suav Ntxawg lub tsev na. Suav Ntxawg lub tsev no xyoo uas 2006 wb twb tuaj txog, yeej ua tau lub tsev no lawm, thaum ntawd tseem tshiab. Ces lub no wb twb tuaj ib zaug pw tau muaj ob peb hmo hauv no lawm, ces mam rov qab los rau teb chaws Amelikas lawm. Ua lub uas tam sim no Caiv Ntaj nkawd ob txiv tub ho mus nyob pem Lub ntawd nyuam qhuav ua tom qab wb ho los lawm lawv mam ho ua tshiab. Ces kuv lam muab tej me tub me nyuam tej vaj tse thaij qho me ntsis no los. Tom no yog uas qhov chaw rau tsheb thiab rau txhuv rau ub rau no, nrad yog lub tsheb, nram no yog lub txhab. Lub txhab yog lub pom ib nyuag qhov ntawd. Lub no lub tsev mov. Lub no ces yog lub tsev nyob uas kuv nyuam qhuav thaij tso tseg ntawd. Ces Suav ntxawg lub tsev yog lub no na. Ces ntaj nkawd ua tau rau Suav ntxawg ces nkawd tawm mus nyob lub tshiab lawm. Tom no yog tom rooj vag tuaj. Cheeb tsam no zoo li no, txoj kev loj nyob sab nraud, neeg yeej dhau thev nraud thiab. Tsheb. Ntawm no yog txoj hauv ve uas tom chav ua noj. Chav ua noj hnub no cov me nyuam kuj ua ib qho mov rau peb noj, lawv kuj ua laj ua ntses, ua qaib cov txwv. Hauv no yog chav ua noj. Nram no yog nram qab tsib taug, hoob nab. Tsis muaj ib tug noog li os, roob kub twm no lam muaj zoov dawb dawb xwb os. Tsis muaj ib tug noog li os. Hauv no yog hauv lub plag tse qhov chaw nyob lawm. Nws zoo li no, kuj muaj TV tib si thiab. Qhov rooj los nraud los, ob lub txaj pw yog nyob rau sab no saum no lawm. Yog ib chav txaj pw, tom no yog ib chav txaj pw. Ua peb hoob pw ib hoob nyob nruab nrab ntawd tiag. Ces ntawm no yog ib chav txais qhua. Yog thaum tsis muaj qhua ces kuj tso tej ntaub ntawv rau hauv no, muaj qhua los pw hauv no tau. Nws zoo li ntawd. Nyob rau teb chaws no lawv ua lawv tej tsev ces lawv ua tib npej nkaus xwb, lawv pua cov. Yav tag los peb twb noj noj lawm tab sis ua neb tau noj yog cov uas peb tau noj nyob ua ke. Zoo siab kawg nkaus neb ob tug niam ua txiv los nco ntsoov hais tias tshuav peb tej me tub me nyuam nyob tom qab, tus zoo yog luag tus na, tus phem yog neb li. Tsis muaj dab tsi, tsuas yog muaj ib qho ntawd neb cov peb tus tij neej tsa tuaj sib ntsauv sib tham, tham txoj kev hais tias me tub txiv tub, yog me tub me nyuam tej niam tej txiv sib ntsib, ua Vajtswv tsaug. Ib nyuag qhov me me xwb, yuav tau tsim nyog thiab. Yog txoj kev sib hlub tiag tiag mas tsim nyog peb yuav muaj roob noj roob haus loj dua no, muaj tsiaj muaj txhu los rau peb kwv tij neej tsa tau noj, tab sis vim nej los kuj siv lub sij hawm tsawg tsawg, ces kuj tsis muaj sij hawm nrog peb nyob ntev thiab. Peb kuj muab dab tsi los tsis yog dab tsi na, tsuas yog hais tias los lub tsaug me me, ua ntsej ua muag los sis ua kev sib hlub sib raug zoo, ua kev tham pem rau peb kwv tij phooj ywg xwb. Nej cov ua niam ua txiv ua pog ua yawg, niam tais yawm txiv neb ob tug los tsis tsis muaj dab tsi, thov nej cov ua niam ua txiv los zam txim thiab. Ua li yog yuav muab suav ntawm txoj kev hlub, txoj kev pab ces tej txiaj tej ntsig, tej koob tej hmoov, tej caij me tub me nyuam yeej ev tsis tau li na. Raws li xws li ntawd los thov hais ib lo lus zoo thiab thov peb tus Vajtswv foom koob hmoov rau pog Zias nej ob tug txoj kev noj qab nyob zoo, muaj dag muaj zog, ua niam ua txiv ua pog ua yawg ua hlub ua rau peb tej xeeb leej xeeb lam tsis pom qab tom qab los rau neb ob tug ua niam ua txiv. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau neb txoj kev noj qab nyob zoo, muaj peb niam peb txiv ua qhov chaw sab laj, ua qhov chaw vam khom, ua qhov chaw txhawb peb cov tub cov ki. Rau nej sawv daws uas peb nyob lub teb chaws no, yeej muaj nej los pom no, peb yeej txom nyem qhov twg, thaum txij tes txij taw los tsis pom qab ntsia qhov twg, yuav pom qab ntsia nej cov ua niam ua txiv, nej cov ua pog ua yawg, ua lub qhov muag saib xwb na, tsis tas peb nyob qhov twg los peb yeej koom ib lub ntuj, koom ib tug Vajtswv. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau peb kom peb yuav muaj sij hawm sib ntsib dua ntxiv. Thov kuv ntseeg hais tias tsis yog zaum kawg, tab sis tsuas yog thawj zaug peb sib ntsib thiab peb sib paub, peb tseem yuav muaj sij hawm sib ntsib ua ntau ntxiv. Yog tias peb tus Vajtswv tsis tau los, peb tsis tau muaj sij hawm sib ntsib dua ntxiv thiab. Thov txom nyem thiab tsis txawj hais lus li ob peb nyuag lus no thiab, rau nej xwb. Rau nej peb noj mov no los peb kuj npaj npaj ces npaj tsis tau thiab ces peb cov niam txiv tub peb yeej npaj nyuag qhov me me es tuaj noj ua zoo siab xwb. Ua tsaug rau Paj Yob los nws kuj muaj feem tuaj pab peb rooj zaub rooj mov, kuj npaj tau ob las dej, coj tuaj txheeb nqa pub rau nej ob tug niam ua txiv thiab ua tsaug. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau Paj Yob lawv tus uas tau muab feem cua pab peb sawv daws, nej cov ua txiv los thiab noj qab nyob zoo, noj qab nyob zoo. Kuv tham ob peb lo lus no xwb. Wb tsis nkauj yog koj pab thov pub rau pog thiab txiv yawg lawv, koj mus kab hauv kev los sis peb sawv daws, koj rov qab mus vaj mus tsev, koj txoj kev muaj yeej rau peb tsev neeg nyob qhov no, tom qab no los mus rau peb cov noj cov haus. Tom qab peb thov Vajtswv tag ces peb sawv daws, peb nyias tau nyias los noj, nyias tau nyias los daus na. Tus txiv yam twg los daus noj, noj lawm rov qab los daus dua. Peb yuav noj li peb noj tim teb chaws Amelikas yog peb nyob tid ces peb hais tias, peb hu hais tias buffet no na. Buffet no ces cov lab noj plab, tias lab noj plab tawg no ces koj mus hais koj, kuv hais kuv. Peb noj, kuv hais tias saj qhov twg tsoog ncauj los qhov ntawd, qhov twg ho tej zaub mov no los tsis paub hais tias ua li hais, puas yuav raug nej tej siab los tsis raug li thiab. Zoo kawg nkaus los. Hnub no kuj yog ib hnub zoo siab heev, es ob tug ua niam ua txiv nrog rau tus tub tus nyab thiab nrog rau tus txiv hluas thiab tus niam hluas, peb tau rov qab los ntsib peb cov me tub me nyuam, cov neej cov tsav, cov yawm yij dab laug, cov nkauj cov muam, ntsib tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv txhua txhia leej txhia tus, yog ib qho zoo siab ntawm wb ob tug ua niam ua txiv los sis ua pog ua yawg, es rov qab los pom tej me nyuam kuj noj txwv teb nyob txwv chaw, lub neej los kuj tsis yog txom txom nyem, kuj tsis yog muaj muaj, los kuj noj li luag nyob li luag. Qhov no kuj yog ib qho kev zoo siab ntawm kuv tus ua txiv lossis ua yawg lossis ua pog ua yawg nrog rau nej cov ua neej ua tsav txhua txhia leej txhia tus. Tsis yog kuv cov xeeb ntxwv xwb, tab sis kuv los pom tag nrho kuv cov neej tsa, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, nej sawv daws lub neej kuj txawv dua li 30 xyoo peb lub neej nyob ua ke lawm. Ces qhov no kuj yog ib qhov zoo siab ntawm kuv ua niam ua txiv rov qab los ntsib nej pom nej sawv daws. Peb mus tid peb kuj tau zoo kawg, peb kuj mus noj nyob kuj ua nim no yog noj xws luag hnav xws luag, los peb los peb kuj xav hais tias xav kom nej zoo li peb thiab. Nim no peb ho los txog los peb kuj pom nej kuj noj xws luag hnav xws luag nyob xws luag thiab ces qhov no yog ib qho kev zoo siab ntawm kuv tus ua nej sawv daws tij lossis ua nej pog nej yawg ua nej niam nej txiv. Ib qho zoo siab kawg Vajtswv coj peb cov niam laus ho rov qab los ntsib nej sawv daws li no yog ib qho kev zoo siab. Ua Vajtswv tsaug, ua peb tus Tswv tsaug. Tsis tas li ntawd los ua tsaug rau cov me tub me nyuam caiv os, cov xeeb ntxwv ib yam li Paj Nug, Tuav Ntxawg los mus rau Txhiaj Ceeb nrog rau cov nyab nej sawv daws txhua tus rau Paj Yob. Nej sawv daws nej tseem tsis cia li, kuv twb hais rau Caiv hais tias yog yuav hais kev noj kev haus xwb ces peb tsis los xyuas nej na. Rau qhov no noj plab zas li no thiaj li yuav tsum tau los exercise taug kev thiab kom txhob muaj mob. Tiam sis vim txoj kev nco nej na, txoj kev xav pom nej thiaj li los, tias los tsis tas yuav npaj dab tsi li. Tiam sis Caiv kuj hais tias them zoo los los ib zaug, txawm tsis tua ib tug kom muaj ib lub taub hau los tsiaj los ho npaj me ntsis li no los ua kuj yog ib qho zoo. Nej cov ua neej ua tsav ua kwv ua tij, yog peb ho tsis muaj ib qho nyuag noj li no ces nej yuav tsis tuaj thiab. Tab kuv los ib zaug los ntshe kuv yuav tsis pom nej sawv daws txhua. Ces yog li no ho muaj li no ib los xwb los nej sawv daws tuaj txhij tuaj txhua. Hnub no peb thiaj tau sib ntsib, sib ntsib hnub no tag ces tag kis xwb peb twb sawv ntxov mus rau Vias ces peb twb ya dav hlau mus rau Thaib lawm. Ces mus zaum no mas cov ua li hais ntawd, ua li nim no yog tub Suav Ntxawg hais, thov Vajtswv coj txoj hau kev kom zaum no yog zaum pib xwb. Saib tom ntej no tej me nyuam tus twg ho khoom, wb ces wb niag laus lawm, ua li kuv hais mus nyob tau 30 tawm lub xyoo no, lus xwb ces yeej txawj hais thiab los mas, tab sis ntaub ntawv tsis txawj. Ces koj yuav hla ib lub teb chaws rau ib lub teb chaws, yuav hla rooj vag ib lub rau ib lub ces yuav yog paub ntaub paub ntawv, koj nrog koj xeem tej ntaub tej ntawv ib theem rau ib theem thiaj los txog. Ces yog li no ces wb thiaj tsis kam los, ces yog me nyuam coj los wb thiaj los. Tab los xyoo 2006 txog ntua hnub sawv kev los no na, wb ob tug niam ua txiv yeej taij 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 cov me nyuam tias rov qab mus rau xwb xwb, rau qhov tias ib hnub los zuj zus lawm. Ces yog li no tej me nyuam los ib hnub los zuj zus tuaj, kuj xav mus pom tej me xeeb ntxwv saib ho noj nyob li cas. Tsis tas li ntawd los lub teb chaws yog yus lub, yus los yug rau lub teb chaws no, loj hlob lub teb chaws no lawm, muaj cuab muaj yig, muaj me tub me nyuam mas ho tsiv tawm lub teb chaws no mus. Ces tej nyuag kev nrhiav dej nrhiav taws los yeej nco, tej nyuag chaw mus tso quav tso zis xwb los twb nco, tej chaw ua noj ua haus los yeej nco. Ces yog li no thiaj xav rov qab los dua. Ces taij taij cov me nyuam tsis muaj leej twg khoom coj li, kuv cov me nyuam ces tus hlob hlob ces nws tseem kawm ntawv, nws kawm ua doctor kho mob ces nws tseem kawm tsis tau tiav ces nws tsis muaj sij hawm. Ho tus wb ho nrog nyob pem Ntxhw Phaus, wb niaj hnub nrog nyob zov me nyuam no los nws ua hauj lwm rau cov neeg mob hlwb, neeg puas hlwb, neeg xiam oob qab tej ntawd ces luag tsis muaj sij hawm pab rau nws thiab, ces nws los tsis laib thiab. Ces tus no mas nws ho ua hauj lwm computer rau hauv nom tswv computer xwb no ces lawv kuj ho muaj sij hawm rau nws pab ces tus no thiaj tias, txiv thiab niam, yog neb ho xav mus lawm tiag no los nej los laus lawm thiab ces cia wb ho coj neb mus ib zaug no ces ob tug me nyuam thiaj coj wb los. Zaum no ob tug no ho yog ob tug los lawm ces lwm zaus tej zaum yog lwm tus lawm. Ces yog li no nyaj zaum no yog zaum pib thiab xwb, nyaj tom ntej no peb tseem sib ntsib ntxiv dua. Ua tsaug nej cov me xeeb ntxwv, cov me tub me nyuam, nej sawv daws txhua leej txhua tus, cov tub cov nyab, txhua leej txhua tus nawb mog, nej tseem tsis cia li, nej tseem ho npaj rooj noj rooj haus, kwv tij neej tsa sawv daws thiaj tuaj. Hnub no peb tau sib ntsib, thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws mog. Yog hais li no xwb, ces ua saib uas, ces kom tus twg thov Vajtswv no ces thov Vajtswv peb no xwb. Peb los li nyob tim ub ces peb tias npa phe no na, los ces tus xis yam twg los yus mam hais yam ntawd xwb los tau. Peb sawv daws koom siab ua Vajtswv tsaug. Peb tus Vajtswv tus muaj hwj chim tus Tswv uas yog peb lub neej txhais txhais xeem tus Vajtswv. Peb ua koj tsaug rau lub sij hawm hnub no tshwj xeeb uas peb tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij sawv daws txav tuaj rau hauv xib hwb Xov Ntxawg lawv vaj lub tsev, yawm txiv Caiv thiab xib hwb Xov Ntxawg nrog rau Vaj Nus rau Txhiaj Ceeb rau Los nyias los nyias ntag na. Noj tas noj tas rov qab los rau, txaj muag noj tas. Cov nyiab nyob nram no na. Ntawm no yog uas Caiv thiab cov tub xeeb ntxwv lawv ua ib nyuag qhov mov rau peb sawv daws tau noj, tau caw cov kwv tij neej tsa sawv daws tuaj. Ces tsam no twb noj mov ib txhia twb tso tseg lawm, tab sis uas sawv daws puav leej tseem nyob, kuv thiaj lam muab rov qab thaij ib lwm. Kuv tas tuab neeg twb thaij lawm, tab sis kuv rov qab muab thaij ntxiv. Es hnub no cov mus liaj mus teb los mus, cov mus kawm ntawv los mus ces kuj yog tias neeg tsis coob pes tsawg. Tsa hau sab dab nom tswv. Ntawm no yog ntawm Caiv Ntaj lawv cov liaj, ces lawv muab lawv cov twm tso hlais liaj tag lawm, twb yog lub 3 hlis ntuj tas lub 4 hlis ntuj txwb txiab ob hnub no lawm, ces lawv muab lawv tej tsiaj tso rov qab los rau hauv nrag liaj ces nim no lawv cov twm nyob rau tom no. Kuv thiaj lam muab thaij me ntsis li no. No yog lawv tej liaj. Hauv no hauv nroog Vees Cas peb tab tom yuav los mus rau tom uas Anusawari. Ces kuv lam muab thaij no. Hnub no yog hnub peb sawv kev rov qab los tsev lawm na. Tsheb kuj coob npaum li no thiab. Teb chaws no tsheb khiav tsis muaj lab npib li lam ua kab xwb tab sis yeej tsis khiav raug kab li os. Zoo li ntawm no xwb tiag. Yog mas. Lawv cov me nyuam ntawm no lawv kawm ntawv txom nyem tiag yom. Niam nyob niam ib qho, niam thiab txiv nyob niam ib qho no mas ua ntawd mas kuv mas ntshe tsis pom qab nyob li os. Koj hu li cas no me ntxhais? Paj. Tus no yog tub Rees ib tug phooj ywg, tseem yog phooj ywg xwb tsis tau yog tus hlub tiag tiag, rau qhov uas nkawd tseem nyob qab hais tias tsis tau ua tiag tiag thiab ces uas tom ntej no yog ua tiag tiag no ces yog peb tus nyab los nws hu ua Paj no, nkauj Hmoob Lauj nyob nram Thav Kaum Fais, Thav Kaum Fais, Kaum Fais los ua nram Qaum Paj Xas no. Ok, yog lawm. Ntawm no yog peb los noj tshais nyob rau uas Vias Cas, yog lub 4 hlis ntuj hnub tim 3, 2012. Peb los noj tshais nyob rau nram Vias Cas ntawd. Tub Dees yog tus xa peb tuaj. Peb thiaj los noj tshais li no, noj tshais tas ces peb mus pem tshav nyooj hoom ces peb nce nyooj hoom rau Luam Phaj Npas ces peb los Luam Phaj Npas rau Thaib teb lawm rau Tseem Maim lawm. Lam muab thaij duab me ntsis li no xwb. Tam sim no peb yuav ya nyooj hoom na, peb lub nyooj hoom twb khiav tawm lawm. Peb los txog rau teb chaws Tus Kiaus lawm, lub tshav dav laug no hu ua Nas Lis Taj. Ces peb tseem tab tom los tos dav hlau. Qhov chaw kuaj ntaub ntawv yog qhov tom no. Peb cov neeg los tos dav hlau coob npaum no thiab. Cov neeg no yog cov uas los tos dav hlau. Peb lub dav hlau yog lub nram no na, nyob rau teb chaws Tus Kiaus Nyij Pooj teb. Tsis paub hais tias ya txog twg kuv tsis paub qhov ntawd tab sis mas lub dav hlau yog lub no yuav los rau San Francisco. Zoo siab kawg uas vauv thiab huab nkawd tuaj tos peb tom San Fran ces uas peb los txog rau Sacramento no lawm, rov qab los txog tsev lawm tab sis mas twb tsis tau los nkag rau hauv tsev os, vim tias nqhis khoom noj teb chaws no dhau lawm, nco tej fawm nyob teb chaws no no ces cia li los noj fawm ua ntej, tib co tseem qaug qaug nyuj hoom kawg. Hais lus mas twb tsis tshua meej pem pes tsawg thiab tab sis mas nqhis fawm ces cia los noj fawm lawm uas kuv thiaj li muab thaij li no. Sawv daws los noj fawm xwb. Zoo siab uas rov qab los txog tsev lawm, ces uas muab thaij duab. Qhov no yog qhov peb mus vacation los, es los noj fawm nyob rau Sacramento. Lub lab fawm no yog ib lub lab fawm uas qab. Kuv tais tais tom no.